Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. A tawntungin Topa hoih hi. I phone-te tawm vei koih phot ni maw. I phone-te i koih phot ni. Khangnote, naute, tate bek hi lo in ah, nupi papite zong i lu kik un ngeingai mawk ahih manin ah khat veivei. Tuni i lungngaih khop dingin ah Keep Forward, mailam nawtsuak cih thulu bulphuh in ah tha la khawm ding hi hang. Lai Siangtho tang sim khawm nuam hang in ah, Matthai a lian 21, a neu 1 panin ah 9 dong sim khawm ni maw. A mai ah hih TV screen tung ahi zong, i Lai Siangtho bu ahi zong a lem dandan in ah sim khawm ciat ni leh. Mu le sim ni maw. Jerusalem khuanai, Jerusalem khuanai, Bethphage khua a omna Olive mual a tun uh ciangin, Jesu in nungzuite nih masawl a, mai-ah a om khua-ah va pai un. Na tun uh ciangin lanuta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in hong paipih leh, Topa in deih hi, ci le uh cin, hong paisak pah ding hi, ci-in a vaikhak hi. Hih thu pen kamsangpa thugenna a tun nadingin a piang ahi hi. Tua genna ah, en un, na kumpipa uh hong pai hi. Kiniamkhiatna tawh lapi tung le lano tungah tuangin hong pai hi, ci-in Zion khuamite kiangah gen un, a ci hi. Nungzuite gel zong Jesu sawl bangin va pai uh hi. Amaute in a lanuta hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Mipite in ama pai nading lampi-ah a puante uh na phah uh a, a dangte in nisuh hiangte satin lampi-ah na phah uh hi. A mai-a a pai mihonte le a nunga zui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sangpena om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Amen. David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Sangpena om Pasian in phatna ngah ta hen. Hosanna i cih pen i Zolai Siangtho sungah om lian lo hangin ah, Manglai ah om in, hih pen namdangte pau hi in ah, Pasian phatna mawk hi. Kuate in ci hiam cih leh mipite in ah a cihna hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Hih sungah i sim Lai Siangtho sung i lut ma deuh in ah, cell group ah question masa pen bang hi pak a, zani in ah dotna pen bang hi pak a, note mangngilh ta maw? Note na lunghimawh lua kei un ci. A nihna pen tua a zom ah bang ci a, note om nading a bawlkhol dingin ka na pai ding hi ci-in ah. Jesu in hih thu a genna kammal en lehang a nung a mai i theih kul hi. Tua mah bangin ah hih Jerusalem khua gualzo in ah Jesu a nungzuite tawh a paina in ah a nung a mai i theih kul hi. Tuni in ah tua thu lungngai khawm ding hi hang. Note na lunghimawh lua kei un a cih ma in ah bang thu om hiam cih leh, a lian 13na sung en lehang, cell group a paite hi zongin ah, a simte in ah, a lian 13 ci leng lem in ah tel pah ding hi hang. Jesu in ah Mangpau in ah upper room, ahih kei leh farewell ci-in ah mangpha khakna kammal a genna hi. Inn dawl tungnung ah a nungzuite tawh Paisan pawi nekkhawm nadingin ah tua sungah a a kikaihkhopna a kammal in ah, khatna bang kam na pau hiam cih leh, note sung panah khat in kei nong la hek ding uh hi. Kawl Lai Siangtho ah kei nong ap ding uh hi ci. Nungzuite pen lunghimawh ta, kua hi peuhmah ding hiam? Lunghimawh ta. A kikholhkholh uh hang, a kihopihpih uh hang, a lung uh kham lua hi ta. Kua hi peuhmah ding? Ei sungah Kawlte pau le kuan tisa phauh peuhmah ding? Kum tampi tak a sun a zan ci lo a, mataw kum 3 bang kikholhkholhna sungah bang ei sungah hih thu piang thei peuhmah ding hiam? A piang nai lo thu hi napi in ah Jesu in a gen ciang lunghimawh thei nuam uh. Peter kiang Jesu in bang, ak nih vei a khuan ma in. Nunglam zong gen ngei khin a, a khuang masa pen warning ahi ve. Inn lam ah dak bang pen dak masa. Dak masa kisa ding a ciang a nih veina pen bel last call hi lian hi. Tua a khuan ma in. Pawlkhat ten ak khat vei ci na ci uh leh lungdamna Matthai, Marku, Luka, Johan na sim le cin tua sungah nih vei a cihna pen kitel hi. Tua sungah thum vei nong nial ding hi ci mawk hi Jesu in. Peter in zenzen lai zang nial peuhmah kei ning. Topa aw, hih sunga a lawmte bang kawk hi leh kilawm liang ei maw? Hih sunga tu ngelhngelhte tu lai pau leh. Amah zong pen Lai Siangtho siamten a gen tak ciang Jesu in zong 12te sungah pen a citak mahmah, thugel dan, thuvaihawm dan a muan mahmah khat a a teel le ve Peter. Tua kawmkal ah, tua sung mah panin ah nong nial ding hi ci mawk hi ciah, aw mawk peuhmah, hong nial ngei lo ding. Na paina na kong pai ding a, na sih le nang tawh si khawm ding hi. Zomite pau le nang kong lencip den ding a, na kalsuanna khempeuh ah kong zui ding hi. Lian ai ve. Tua ciang a lunghimawh ta. Tua ciang bang thu om lai? Jesu a sih ding zong genkhol. Tai ciang a, a lung uh himawh lo ta. Tua teng thu om khit ciangin ah, a lian 14 a neu 1na sungah Jesu in, note na lunghimawh lo kei un. Amen. Amen. Pasian um un a, kei zong hong um un ci. Judah mite na Pasian um kisa, um kisa, Pasian i piak thukhamte nangawn a behlapte uh in Farisee-te khawng, a lotngahte, a zuite, mi a hilhsawnte, mipite a makaihna a nuam dinga thukham a behlapte, Pasian um lo kisa. Ahi hang Pasian i sawl, Pasian kiang pan a hong pai ahihna, leitung mawhna puakhia ding pa ahihna um lo mawk a cia Jesu in bang ci a, Pasian umna kei zong hong um un a ci hi, na na hi gige. Kei zong hong um un. Tua man tua sungah Jesu in ah a neu 1na in a gen hi. Note om nading a bawlkhol dingin ah ka va pai ding hi. Ka Pa in ah note om nading mun tam lua, khan tam lua, ci ei. Om lo hileh kong gen kik ding hi, ci. Tua munah commentary laibu khawng en lehang kitel sitset in ah discussion ka lut uh leh Zamsianpa in hih thuthuk mahmah khat hong mukhia lai zang ahi ve. Note om nading mun bawlkhol dingin ka pai ding hi, a cih pen. Tua laitakin ah Pasian, Jesu in ah eite om nading mun vantung gam a tun tak ciang a bawl pan ding hi peuhmah lo in ah, a omsa, a kicing ziahziahsa, mi siangthote om nadingah a omsa munah i tun theih nading Keimah in lampi ka hi a, Pa in hong sawl bangin ah Calvary singlamteh dongah nuntakna pia dingin ah kei a na paikhol ka hi hi, ci a gennopna commentary laibu sungah limtakin na na gen in ah, tuni nang le kei in ah Jerusalem gualzawhna thu a tun khit nungah bang dong hiam cih leh Calvary singlamteh dong ahihna tuni in ah a gen nuam i hi. Jesu in ah nungzuite nih sawl in ah, Pa, ma Olive mual tungah om, mataw, mai-ah khua va pai un ah, a kisin nai lo lano va sut un. Mi khatpeuh in ah hong dot leh, Topa in deih hi, ci-in. Te naute, a kua Topa, kua ci la thei lo. Ahi hang a lungkim hi mawk hi va, la nei pan zong dotna om lo, khamna om lo, hong kai in ah Jesu hong tuangsak in, hih sungah den a i sim mah bangin ah puan phah uh hi, ci. Bang hangah puan phah hiam? Thuciam Lui sungah kumpi Jehu, kumpi a suah dingin ah Judah mite in ah puan phah hi. Puan phah hi. Jesu Jerusalem khua hong pai ding tak ciangin ah amau a dawn mite in ah a beisa a na lamdang bawlnate, a beisa a sepnate, a beisa a thuhilhnate pen sang thei, vanglian mahmah khat ahihna, sem thei ahihna tel ahih ciangin ah, tua hun laitaka Roma-te ukna sungah genthei kisa mahmah in ah, Roma-te ukna pan suakta ding, Judah kumpi hong hi ding ci-in ah lametna tawh kumpi dawn a hong dawn uh hi. Kumpite in ah la tungah tuang hi. Tua hun laitakin ah, tua ahih manin kumpi dan a hong tuang, hong dawn uh hi. Kumpi dan a hong dawn tak ciangin ah Jesu in ah Jerusalem mite i lungsim a dawn dan, a lamet dan a tel tak ciangin Jerusalem khua in tamlawhna a na thuak nginge ahihna. Tuni in ah tua kiphawk thaksak nuam hi hang. Hih mun kum sim in ah i neu a kipan in ah kisimsim in zong kigengen kha. Tuni in ah hih mun san lian ah Pasian i thusim thuthuk khat a na om gige ahihna kong theisak nuam hi. Jesu in ah a sih ding pen lawp het lo hi. Kihta hi. Koi a si ding, koi banga sihna thuak ding cih pen thei khin hi. Jesu pen Pasian hi. A piang ding khempeuh a theikhol khin Pasian hi. Ahi zongin ah mihing bangin hong pian tak ciang nang le kei dan mah in ah ci le sa tawh hong nungta ahih manin ah Jerusalem khua gualzawhna tawh a lut man Jesu pen Jerusalem tung khin ahi ve. Olive mual tung khin. Tung ahi khin. Koi mun ahi a? Gethsemane huan ah thu ngen ahi. O Pa aw, Pa aw, hih hai tawh kipelhsak in. Hih ka thuak ding gimna tawh kipelhsak in. Thu na ngen, na ngen lua. A nungzuite bang ihmu zihziah. Thu ngen. A tomin ci leng a khogul pen sisan bang a luang. Pasian in ama nget dan a dawng na, dawng lo. Jerusalem a pai masak in ah siampite le thuneite in ah na na thah sawm in ah mala tagel sim hi lai ve. Tua ciangin a tuak ngei thute hangin ah Jerusalem pai ding, Calvary mual tunga kah ding. Golgotha mualah kah in ah singlamteh tung sihna hong thuak ding a thei khin Jesu ahih manin Jerusalem khua a pai ding pen ut het lo ding hi. Lawp het lo ding hi. Ci le sa tawh nungta ahih manin. Ahi zongin a Pa i geelna tangtun theih nadingin nang le kei Pa tawh innkuan i suah kik theih nadingin Pa i bawlsa inn nuamah innkuan khat suakin i mankhawm tawntung theih nadingin ah singlamteh dong mah Jesu in theikhol napi in ah va kah kik veve. A sep dingte a zawh dong, ama a tut dong a na pai veve ahihna tuni-in ah i lungngaih khop dingin ah a masa in kong zawn nuam hi. Leitungah ei Khristiante maw, Khristian lote bel koih phot ni tuni-in ah. Jesu sang khin, piangthak khin, leitungah nuam i sa pah hia leh haksatna namkim. Gentek ni ci lengah ei a mah min hong hehpih pen le hehpih huai hong sa pen le a ut bang kituh kha ding hiam? Kei a mah haksa pen cihzah dongin ah tua bang lam pawlkhatte a kihamphat nuam om hi ve. Ko ka nupa kal mah tua ci deuh. Ia lawmte nupa khawng vak hiauhiau. Facebook khawngah a post dante an ne khawm in ah, ahih kei leh picnic khawng pai khawm in ah, a nupa khawng vua, a innkuan khawng vua kikhawl diam ne, ko ka innkuan vua kikhop cih lawm ngei mel lo. An ne khawm cih om ngei mel lo. Mi a nupa kiho le pen maitai siusiau hi na. A kiho dan khat le khat kithupi sim, khat le khat kizahtak in ah, vantung gam malep hi ci mi a pen bel a hoih a mu hi na. Khatvei sunsun i tuah hak zong i thei mai lo dia maw? Mataw. I kei. Mi a hoih bekbek a mu hi na. I papi pen a gilo mahmah ding dan a. Ahih kei leh i zi pen a bang ci hiam? Khatvei bek u hong ci hiauhiau lo, khatvei bek a dong thuksak lo, khatvei bek hong zahtak hopih lo cih dan ei a pen. I kam ah i gen nop lo hong tua dan om thei ve, papite zong maw. Nupite hong tua dan om kha inteh. Nasep pen ko Amazon a kuan tektek, ko zatui a kuan tektek, ko khualmual ding a kuan tektek, ko mei company a kuan tektek, ko ansai a sem tektek pen amah pen nasep nuam ngai na, kei a pen haksa phadiak. Ko singa sai la tek, ko sushi sai la tektek, ko mawtaw hawl tektek. Amah pen tua ci phadiak ci. Mi a pen a nuam zaw ding, a hoih zaw ding a mu, ei pen kineu seksek, kineu seksek. Tuate kiniamkhiat hi lo, a kineu sek. Kineu seksek. Mi ban a kawng bel mi in hong lak ziau sam lo ding a. Ahi hang a, a uan ngui thei ngi in a pi hang in a, amau sum tampi nei khinkhian in deh ci. Ei pen kineu sek ding mi pawlkhat. Lawmte pa, lutang na tektek pen ama a na deuh ding dan a kibulh nuam lai. Kawng na tektek kei a pen hi kei deuh suk deuh na ci. Tuate pawl pen bel tuni in a, te naute, tuni in a tuate peuhmah nusia ta ni. Zunkhum sikhum nei te kei a mah suk deuh cih khawng mah tawh kihamphat lo ding tate. Amen. Sikhang nei te kei ka lu vai den kei peuh ci mah tawh. Tate peuhmah nusia ta ding. Zomite pen tua dan kiom thei ngei na. Hai leh nguai, tuni in a i lungngaih khop ding in a, Jesu hih mun ah a om laitak in a haksa sa mahmah kha ding a, ahi zongin a Pasian i nasepna a tangtun, Pasian i geelna tangtun dong tangtakin a tai mah bangin nang le kei zong tangtak a tai dingin ah tuni-in ah thu masa kong zawn nuam hi. Khatna, thai lak khot ding Thuciam Lui ah Lot te thu en ni. Vantungmi hong pai in ah Sodom le Gomorrah hong pai suk in ah tu mahmah in ah maw, tai un, Pasian in kat le meikuang tawh haltum ding hi ci-in hong pai in ah. Piancil a lian 19na sungah en le hang, a tomin gen le hang, i sungah no innkuan mi bang a pha no hiam? Tanu nih nei. Mak nei nai lo maw, nei nai lo a hiang boyfriend nei tu lai pau leh. A innkuanpihte bel zo sam ve Lot in. A makte, a mak dingte a gen leh, zong kiteng nai ua, i sung pan hong sem, khem sawm hi vak, hi vak maw ci-in ah mang lo ei ve. Vantung mite in, oi, tua leh manlaktak, manlaktak tai un, mualdawn ah tai un. Mualdawn ah tai un. Lot in ah, tote haw, mualdawn pen gamdang lua hi, tai to na haksa hi, pa ma khua, Joel khua. Hong taisak mai, aw, tua bang ngeu ngau le va tai vo ci-in ah tai na. A tai khiat khit leh ciang vantung pan a kat le meikuang in Sodom le Gomorrah hal in ah, hal in bang ci a, ging ziahziah, meikuang ging za. Vantung mite in nung hek lo ding ci. Nung hek lo ding. Le hek lo ding. Hi dan maw? Na nunglam en nawn lo ding. Tai suak un, mai nawt suak un, mai lamah nawt suak un, a cih pen, Lot zi pen lunghimawh ahih ciangin a nung hek le bang ci a, ci khuam suak i thei hi. Numei le pasal pen a kigente i phial zongin ah, numeite pen tua bang lamah lunghimawhna tam zaw deuh le kilawm sa. A haksatna khawng gen bang lawk leh, tuma kum 10 lai haksatna pen den deuh mah haksatna dah gen thei ve numeite maw. Lunghimawh bat laklak, natna khawng bat laklak in ah, tua mana Lot zi pen bang hi a, ci khuam suak ahi ve. Tua ahih manin ah nung hek lo ding, mailam nawt suak ding, mailam nawt suak ding. A beisa i supna tam mah inteh. I le ngaihten zong hong nusia. I khua i tui in kihal mang. I lo tampi tak sum kha ni. Nasepna i supna. Sangkah kah napi hangin ah, deih banga nasep hoih nasep pha i ngah zawh lohnate hi zong, i gen thei zel mah bangin ah, pawlkhatte kum 3 kum 4 bang US a tun zawh tak ciangin mawtaw hoih nono khawng hawl pai in, nasep hoih khawng ngah pahpah dep in, haksatna thei man mel lo in ah, inn khawng la ziau in ah, ei kum 10 val bang i kipeipei khit ciang, tuate pawl bangin hong makhelh tak ciangin i om muanna pen lak kihaza ngam sam lo, i heh khawm peuh suak dekdek ahi ve. Ko bang ka kiten zo kum 9 tak ciangin Pasian in ah nau nei thei ding in ah, mataw, lekhana, sianu na hong pai ta in ah, kum 10 a cin ma deuh a, Sian Kim hong suak in. Tua kum 9 sung bel haksat dan. ZCMF khawmpi pai ta le, dam maw ci leng, amau dam maw hong ci lo, dam la ci lo. No nupa, a nei nai lo maw? Tua di sa lang pai lo di lam ci le. Zomi Innkuan USA kuamah thei lo. Sum 400 500 ei sai in ah kum sim khawmpi pai kei ta. Ta, Zomi Innkuan i thukhunpi bai lo khawng bawl kei in ah, khawng bawl kei in ah, 2010 kum a. A masa pen Zomi khawmpi Columbus bang in ah, mi 600 zin do in ah, hi mahmah lo, kipei kei, kho vei le takai kei in ah. Tang pai in ah hong lungdampih kei dia, lai sai Columbus Zomite na siate ci di ci. A ci zong om napi in ah, haksa ka sak mahmah bang hiam ci. No, nau nei nai lo, bang nau khak khak lo a. Hi kei bia, thei kei bia tawh ci di lai lo. Haksa mahmah hi ve, haksa mahmah. Haksa mahmah. Tun tu laitak i gamah thupiangte hangin ah, tun Falam man ta, Tedim, koi ang pai ding? Awng ngeingai ta maw. Ka innkuanpihte koi a koih ding, koi a seng ding? Ua dam lo lailai bangci ding, lunghimawh kha ding hiam? Te naute hi lua hi. A beisa haksatnate, a beisa i gimnate, a beisa i tuahsiatnate, a beisa i supnate, tuate hangin ah hong khasiatpih lo, hong dahpih lo cih dan ngaihsun kha het kei un. Leitungah ei puak khop ciat om hi. I nupa kalah, innkuan sungah i tate i deih banga hong hih zawh lohna cih khawngte ahi zongin ah, i haksatna ei puak khop ciat om hi. Tuate lungngai den, tuate pen pua kei in ah i hih leh pen cik mah hun a mailam nawt zo lo ding hi hang. Tua ahih man mailam nawt ding, mailam nawt ding, nawt, nawt cih taka nawt ding hi mai. A beisa i haksatnate pen mangngilh ni in ah, tuate auchih lon ni cihna hi kei, tuate ten khansa la ding in ah, mai nawt a lampi zong ding. Lampi zong ding. Mai nawt to ding hi hang. Topa in hong zawhpih ding hi. Sawltak Paul uh nungzui 12te khit ah zong sawltak dong a dang om in, amah pen a zakai penpen ahi ve. Sawltak Paul uh a zakai penpen hi. Pilna lam pan a tu lai bang hi leh master degree ahi ve. Amah pen Pharisee minam hi lai. Suan le khak, beh le phung panin en le hang, amau minam sung pan a a kinasiasak pawl Benjamin suan ahi ve. Mi mawkmawk lote. Sum zong hau, sipuazi zong nasia taka bawl thei in ah, bangzah dong hamphatna ngah hiam cih leh, Judah mite tungah Rome Empire ten thunei laitakah Rome citizenship a la hi lai ve. Nasia mahmah hi. Ahi zongin ah Damascus khua ah Khristiante bawlsia ding a pai in ah Damascus panin ah amah pen lei-ah kisat pai lian. Bem pan kipan lian. Bem pan kipan lian. Theihsa mah bangin ah sungnatna hong nei lai. Haksa mahmah kha ding ahi ve. Haksa mahmah kha ding. Ahi zong Philippi a lian 3, a neu 13 le 14 en lecin ah, a beisa haksatnate pen kimangngilh bawl in ah mainawt to ni ci a. Amen. Tua Khazih hong piak ding hamphatnate ka ngah theih nadingin ah kunglam zuanin tangtakin ka tai hi ci. Amen. Te naute, tuni-in ah mailam nawtsuak ding hi hang. Mailam nawtsuak ding hi hang. I haksatnate khuisasa lo ding, thumthum lo ding hi hang. Mi haksatnate zong i huh zawh kei le huh kei zaw mai ni in ah, gensiatsak, simmawhsak, etneusak lo ding. Ei vai tek bulphuh teuteu in ah mailam nawtsuak ding hi hang. Amen. Jesu zong mai hong nawt ahi ve. Koi bang hong nawt ahi a? Tangtang mah in ah a kisin cil a no tuang in ah, a mipite i phahsakna puan tungah zong hong tuang lel hi. Lano tungah zong hong tuang lel hi. Jerusalem khua mah hong nawt to hi. Bang piang ding thei khin lua. Kihta, kihta lua. Haksa sa na, haksa sa. Thei khin. A beisa pa kiangah thungetna pa in ama deihna bang dawng hi a, dawng lo, thei khin. Sihna thuak veve ding cih pen thei khin. Mite in simmawh ding cih thei khin. Hih sungah mihonpite in dena Hosanna, Hosanna a cite in Kumpi dingah a welcome, a muak, a pahtawite in ah, singlamteh tung that un, singlamteh tung that un. Bang hang ci? Amau i a dawn pen leitung mawhna puakhia ding Pasian Tapa hi ci a dawn hi kilkel lo. Judah kumpi hong pai ta. Rome-te thuneihna panin ah suakta in ah, Rome-te uk kik ding, i kumpipa hi zahta vanglian, hi zahta Pasian mipa, hi zahta Pasian ompihpa in ah, tu petpet in ah kumpi hong sem ding ci amau. Kumpite tuanna la tungah, kumpite nante puai, kumpi suah cianga bang kiphah, puan kiphah, tua tawh amau a dawn uh ei ve. Mi pawlkhatte in ah nisuh iangtawi in ah ci. Tua nisuh pen bang ci? Nisuh kung panin ci. Singkung dang pana nisuh hiang a kila hi lo. Nisuh kung panin a hiang kisat in ci. Mangmuhna lian 13 ah gen kik tektek hi. Johan in ah, ka gal en leh puanpak sila nisuh hiang a tawi mi honkhat ka mu hi ci. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua in ah Jesu Calvary singlamteh tunga a zawhsa a um mite, puanpak sila nisuh hiang a tawi mite ahihna tuni in ah gen nuam hi hang. Te naute, Jesu in ah lungkia hen a, Gethsemane huan a Pasian i a thunget a dawn lohte zong in ah, a mipihte in thahlop dingin ah a sawm uh ciangin ah nungzuite in manlang tak Jerusalem khua pan taikhia ni ci-in ah Galilee lamah tua dah lo a tuahsia ngei Jesu pen lungkia mahmah kha, lau mahmah kha ding hi. Ahi zongin mailam nawt suak in ah Pa i sawl bang tekin a nasep a zawh dong Golgotha Calvary singlamteh tungah sihna hong thuak dongin ah a nasep a zawh dong Jesu in tangtakin ah a tai mah bangin ah tuni-in nang le kei in ah i lungngaih khop ding sawltak Paul uh zong ama pilna neihna, ama i minam lian ahihna, ama i citizenship nih a neihna, ama i thuneihnate kizang thei nawn kilkil lo. Lei-ah tung lian ahi ve. Lei-ah kipai lian. Tua pan hong thokik in ah tangtakin ah kunglam zuanin a tai mah bangin tuni-in nang le kei in ah a beisa in ah kha thu ah zong zawngkhal kisa mai ni. Leitung thu ah zong mi nungah om kisa mai ni. Haksatna gentheihna tuamtuam, mite sangin zong dam lo zong kisa thei kha mai ni teh, mite sangin zong ko innkuan mahmah daupai thei kei ung zong ci-in ah zong lungneu mahmah kha mai ni teh. Ahi zongin ah tuate tungah kinga loin, tuate lungngai ngai loin, tuate tungah thumthum loin, tuate tawh kikhih loin ah mailam nawtsuak ding hi hang. I nawtsuak nading mun pen koi lai hiam cih leh sawltak Paul in ah tua hamphatnate ka ngah mateng tangtakin ah kunglam zuanin ka tai cih mah ve. Tuni-in ah tangtakin ah Jesu nungzui ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in ah amah a pahtawi mite in ah singlamteh tung, singlamteh tung that un a cih laitakin ah a Pasian hihna zang leh second khat in ah, second khat sungah vut le vai suak ding. Ahi zongin ah ama sep ding tangtakin ah mainawt in ah Calvary singlamteh tungah a nasep a zawh mah. Tuni nang le kei in ah Jesu in ah nuntak khuasakna hong piak lai, hong kop lai pen a hang nei hi. A hang nei hi. I upna tungah citaktakin Mainawt ding hi hang. I vekpi in dingto ni, worship team te kahto in ah tuni in ah Calvary mual tungah ci-in ah phatna la sakhawm ding hang a. Jesu in tangtakin a tai mah bangin, ma a nawt mah bangin, nang le kei in zong mainawt to ding hi hang cih tuni in ah kizawn nuam hi hang. I laisak kawm in la lungngai khawm ding. Jesu a lungkia mahmah hi. Zong haksa sa mahmah hi. Leitung nuntakna maw, lungkiatna pen a lamdang hi lo hi. Haksatna a lamdang hi lo hi. Bang e? Calvary maw? Calvary mual tungah. Gamlapi.